Naite hitihin ram pasal ṭha hna Thantlang i Thlantlang i kan CDF i Commander Army Chief ṭuanmi kan naupa Zel le hika hin kan tufale hna Leitak lei in Ṭial Lian Thang te cun hihi mah bu i a nunnak a liammi vialte an cungah upatnak ka pek hna ti kha vun chim ka duh fawn. Tuni ni ah dothlennak ah hliam a tuarmi kan nauvel vialte, kan ralkap vialte, pasal ṭha hna cung zongah upatnak ka pek hna. Aa, nan theih bantukin kan dothlennak hi hnulei kan kir lai lo kan rak ti cang kha. Atu zongah nizan tihni te ah Kawl ralhrang nih cun Hakha ah Thantlang ah si ti loin Hakha ah van lei in he tiah ralkap an rak thlak hna i nizan tihni tiang ah an rak kai i Lungkhar lei ah Hakha cungah khin an tam ngai. Makha chunzan ti awk in an i kap cang i kan i thawn fawn lo. I hnu bik kan theih dan ahcun Hakha sizung hna hin pakul leng hma an pu i nizan i kahnak hna cu a thimi an tam ngai ti si. Ralhrang kha. Hi vialte hi ramchung ramleng ummi nan dihlak cung i hika hmun ah raltuk ah nan i telnak ah le cun chunzan rawl ulh in thla an kan campiakmi kan pastor te, Khrihfa upa te, nubu upa te le a kakip in thla a cammi hna ruangah ni ni tiang ahcun kan ral hi hi tete in kan kham khawh i kan tei khawh ti kha chim ka duhmi si. Aa ramchung ramleng ah heh chat tiah phaisa nan thawh hna i raltuk cu nan theih bantukin nifatin te tuknak hi meithal a puah poah ah hin phaisa hi a kal thluahmah ko ee ti te kha cu hika hmun ah rak theihter kan duh hna. A phunphun in an kan pek ko nain atu i a hman bikmi hi a poi biknak cu a poi biknak cu vanlawng hi si. Voikhat hna cu Thlantlang hi zan lawng te ah hin bom 50 leng tak a thlak ko. Tu lungkhar lei ah hin timi te ah hin zan zong a thlak thluahmah. I kan nau le nih hi tin kan i chawnhnak ahcun zeitluk na Pathian hi kan umpi ti kha hi vawlei tangah khawlcaw an ummi a cungte parasitic choi vial in vanlawng nih cun a ṭhuat i tete khan kan ralkap cu an him hna. Hei ruat tuah u law, hei ruat ko tuah u law, hi tluk bom thluak i chat chat tiah tipak in ai hel i a kawl hna i thlak ka si mu. Maka cungah an him hi nanmah na thlacam piaknak le hi Pathian thawng lawnglawng sa ko. Hakha City ah hi an te kan ṭih maw te ṭih ne nu kan tawl hlei lai lo. Cacun hika hmun ah hi bantuk tete in raltuknak a vun san chin lengmang tikah hika hin kan u kan pa le hna nih kan pu le hna nih ruahnak ṭha an vun chuah i zeitindah hi kan pehtonh lai tiah kaam lo bu an vun derhmi cungah khan nan rak theih cio ko lai dah. Khah hika hmun ah kaam lo bu hi zei dah si? Khakha zapi zata nih cun an thawh ko lai nain private cio kha singkhaw hmuh kha si ko. Hi raltuknak ah hin kan herh bakmi cu ni nih ah drone kan herh bak hna, kuan kan herh bak hna. Hi cungah a herh ning khan aa kaam ti lo. A hnu zong tolh duh lomi ram le ah pasal ṭha nan um lo maw? Nusal ṭha nan um lo maw? Thongkhat ti sa ko, dollar thongkhat. Kan miphun hi tin dollar thongkhat in kan dirpi ngam tikha min bak kha ṭial si cang tikah vawlei cungpi zong ah hin miphun dangpi zong ah hin uar thla tuk ding khi si. Kai uarpi ngaingai kei hna cu. Khi bantuk thawngpang kan theih tikah hin hika hmun ah ral a tumi hna, hika hmun ah hma a pumi hna, kan pasal ṭha hna nih an vun theih hrimhrim ah hin daw khi ruah lo pin. damnak nan kan pek cu, ṭhawnnak nan kan pek cu khakha. Kha bantuk hna an vun tuah khawh i ṭha tein kal ahcun kei cu hi ral hi kan tei thluahmah ko lai. Kha bantuk ruahnak a neimi, kha bantuk pasal ṭha kha kan miphunpi nih hitin an mitthli tla cang. Nifatin ngawt i cat loin mitthli tla thluahmah mi hi kan kan pasal ṭha na an thi thluahmah mah an pu thluahmah cungah hnu ai tawn le ma tawn le hlah hi vialte ralpi vawleicung ralpi dawh a lawh cang cu a vanlawng thlak ning hi mu kha zong ah khin minung fa nih celh lo awk tiang khin ai timhmi si. Nan kan miphun hi amah i a donghnak i a neihmi hi vanlawng hi ai timhmi hi an kan tei hlei la tei hlei hlah. An kan tlerhmi kha kan ṭih hlei la maw ṭih hlei hlah. An ṭih bak lo. Hall ah kan lut manh ko an ti cu. An in lo choi rak ṭhuat ko. Minung fa tan ma ning hitin khua ruah ahcun Zamtak tlaktak tliktak nih vial kha a fawite. Sana an ti maw tiah ti hlei hlah. Atu nu hmanh nih dawh tu kan kal lo nga lo an ti le keimah keimah ka kal lai an ti. Khat tiang khan an cuh cang cu. Pathian hi an kan umpi ko unau hna. Hi ral hi zeiti poah in kan tlerh hmanh ah kan ṭih lomi hi khuaruahhar tuk a si. Ca cu kaam lo ah i tel ding ah ṭih ve tuah hlah. Na ralṭha tuah. Na ralṭhatnak te, na miphun dawtnak te, na dirpinak te kha aa kaam lomi bu ah hin hun kan dirpiak law ti kan i sawm ko hna. Kan i sawm ko hna. Ni ni ah hi training tampi an rak kai thluahmah ko. Kan pe peng. Atu hi ka thum ah kan pek peng. Khakha kan miphunpi nih raltuk timi cu lungthin si. Kan pasal ṭha hna an ralṭha bak. An ralṭha bak. Chunzan ka kip in khan nam sako an kan nam ve kan nam ve. Hi kan lak lai kan ti kha kan tei lai kan ti kha. Ca cun kha bantuk ah khan pasal ṭha nan um lo maw ramliang ah? Nusal ṭha nan um lo maw? Thongkhat an ti rua ka ti ko. A herh tikah an ti fawn. Khakha a fek taktak mi kha si cang. Kan miphun raltuknak ah hnulei ah a fek taktak in min ai pek kha si cang ti kei cu ka hmuh. Hi vialte Khrihfabu zong nih nan kan pek. Hi pastor te zong he nan ṭang. A ka kip in bu kip in mino bu hna nan ṭang. Nu bu hna nan ṭan ṭhat ning hi. Hi vialte kan hmuh cungah nifatin te hi kan tu peng, ral kan tu peng. Nifatin te kuan cawk hau. Hi a kuan pawl ah khin atu nai kan chim ah kuan a fa tete zong cawk hau i kuan a lianmi zong cawk i a drone zong kha cawk hau rih tikah zei kan ti hnga? Kaam lo bu timi hi a ruahnak ṭha in miphun caah ruahnak an chuah i miphun caah tiah Pathian nih thlawh a chuah hna lai i hi na a ruat khomi cung zong ah kei cu upatnak ka pek hna. Kai lawm ngaingai. Khakha kan miphun kan fun zia, kan miphun kan ṭhan zia, zeitluk an kan ti zong an kan tei hnga lo ding zia, kan tei thluahmah hnga ding hi mithmuh kuttong in mipi nan kan dirpi caah, Khrihfabu nan kan dirpi caah, pastor te nan kan dirpi caah, nuhmei ngakṭah zong nan kan dirpi caah, atu bantuk tein kan miphun hi kan ralṭha ko. Ral tuk cu lungthin nawl si. Lungthin hi zeitik hmanh ah hnu kiar loin a hmailei tu kan kal chinchin lai. Nangmah kha ahodah ka si? Atu lio pi kan miphun an ṭah an ṭah ai hram lio ah a ka kip ah ṭhutpinak lio chan ah ngaihchiatnak caan ah hin hi ngaihchiatnak hi atu i kan miphun ca hnulei kai tawn lo hi zei paoh cang seh ka hnu hrimhrim lo. Zeitik hmanh ah kaam lo mi pa ka si timi kha minu ka si timi kha atu ah a rak langh caah hika ah hin na lungthin kha hika ah i ruat i ruat cikmak atu kan thi thluahmah ko hi ma kan tlu thluahmah ko hi hmailei zongah hi raltuknak ah zeidah kan can rih lai ti kan thei lo sana kan nunnak kan pek thluahmah ko ka thlacam bu tein kaam lo bu te zong ah hin rak kan telpi ve ti kha tawm bu in ka bia ka donghter tampi kai lawm. Atu Kawlram dothlennak hi EAO ai timi kan unau Karen Kachin Shan te pawl le Mun an dihlak in vun tuak u law kha lio ah khan kanmah independent kan ngah le cangka in Pinlung i hnatlaknak kan neih. Mah Pinlung hnatlaknak kan neih kha Pi Thawng Suh Myanmar Naingan timi hi a pi ne hi tin kan ti sau lai i Kawl fangkhat, Lai fangkhat, Kachin fangkhat ti khan a tlangpi hnatlaknak an neihmi kha Aung San a thih hnuah a hnu uktu Kawl uktu bawi pawl nih kha vialte kha an hlawt dih i nihin ni tiang ralkap uknak ah kan um i kha lio ah Myanmar နိုင်ငံဒီဗုဒ္ဓဘာသာနိုင်ငံတော်ဖြစ်ရမည်ဒီခန့်ချက်တိုက်တာတန်ခါဖြစ်မှန်တန်ကလကမ်ပါလေ Kana sungkapau te kan pa Hrang Nawl te kha an kal ve ko. Kawlram pumpi ta in ta an tling dih hriamtlai ah an kal dih. A dang Kachin Karen Shan te cu kha lio khan kan chuah lam pin hriam an tlai ni tiah an tlai i an thong bak. Kan nih kha kha lio ah khan mipi nih khan kan rak bawm hna lo i dothlennak a vun ngol. Falam i media William Salian Zam te mino bu nih an thok than. Karen ah an kal i an rak kia i kan Laitlang an phak ah mipi nih kan bawm hoi hna lo i atu bantuk chim ah dalan kan rak tuan i Kawl ralhrang hrim ah kan report hoi hna i atu Kale le Tidim motor lam cung te ah an tlaih hna i hi tein an diar tan hna i 30 leng an kah dih hna kha a voi ni nak dothlennak kan rak thi thotho. CNF nih 88 in kan vun thok. Kachin kan kal ruat u law kan keng kan rak tlung i khakha kan mipi nih khan an kan report lai ti kan phang i khua kan lut ngam bak lo. Bangladesh tiang kan kal. Bangladesh tiang hi Kachin in Bangladesh tiang kan kal i kin kum khat le cheu kan rau. Kan kan um duhsah tein civil in he khuachung te khuate kip ah kan vak i hitin si e ramrian kan tuan i tiah he kan chimh hna i kai palo ahcun Chile nih ummi Kale ka bawi Palewa tiang hi khuate fa khuate khua kip nih hin hi dothlennak hi facang tein phaisa te an kan rak pek. A tam deuh cu hi dothlennak te ah facang te si. Khuachung ummi hna, myo chung ummi hna, nan kan bawm lo dakaw vun tak vun ti taktak ahcun. Adik. No. Khuati lawng nih an bawmh tikah khakha an hrem cang hna. Nan bawmh hrim hna te an tlaih cang hna, an thah cang hna, an nawn cang hna tikah atu nai i kuam refugee kha rak chuak kha. Mah khan ai thawk le Malaysia nih ni tiah ram a ṭhangcho bik ram ram hlei nga kan Chin miphun hi a ting tiang kan phan cang hi aw. Naite ah Nui U Taw Hla hi a vun si. Chin miphun kan lungfim deuh i heh kan vun zuang hi. Naite taktak kum thum fai lawng bit tak tein ral kan tu i bit tak tein kan inn kan lo an kan khang i bit tak tein an kan thah an kan nawn hi si. A dang kan unau EU aa timi khi kum 70 lo an rak inn cang cu. Inn lo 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 in ramlak ah an rak tlonmi a rak sau tuk cang. A rak sau tuk cang. Ka chim duhnak cu Taita EU ai ti mial te atu ah ral kan tu. An kan mipi nih an kan dirpi tiah kan tei thluahmah. Kawl miphun ai timi hi tutan hi NUG hi hriam ka tlai ve lai a ti tikah PDF an ti atu. Kawlram chungah ṭaing vialte meithal an tlai ve cang. Nan hmuh ko hi an rak tei thluahmah cang. Ca cu kan i kum thum le cheu chungah hawi nakin kan ṭang do i hawi nakin ral hi kan tei deuh. A zeidah na lungdongh? A zei khi dah na lungdonghnak um ee? Hawi cu kum 70 do an rak in cang cu. Kum 70 an ṭah cang cu. Kannih cu hi kum thum leng te ah chat tiah mipi ramchung ramleng nuhmei tiang in an ṭam tom i nan rak phorh i nan rak chat tiah ral nan tuk ve tikah atu teinak lei a kal thluahmah. Atu Asia na meeting an ṭhu cang hi. Atu America ho i Indonesia meeting an ṭhu cang hi. Ca cun ka chim duhnak cu lungdongh lo a biapi ning kha. Kan lungdong lo dakaw. Hi kan fa kan nau le hi kum lei tum kum lei li ka kal ve lai ti lawng te si. Hei saka i uar tuk. Ral cu pei kan tuk cu. Hi ka hriam a tuami kan nau le sizung ah ka va zoh hna. Bia ka ruah hna. Ka kal ṭhan lai ti sakaw. A chikkhat te i din rih kan ti hna. Ka dam cang ko hi an ti dih. Mai nang na hei ṭhu sawsawh i ṭhutdan cungah ihkhun cungah inn ṭha pi ah na hei to i hi tluk ra kan tu i hi tluk kan fanau le pasal ṭha hna nih an thi thluahmah nan theih i an thi tikah hi tluk i vanlawng nih a vun ṭhuat tikah ee tiah Mizo nak na hei zaam ta ko na nung dongh ding ah dongh phu si. Atu CNA le CDF vialte kha vanlawng nih a ṭhuat tuk cang i ee kha tiah aa neihnak i khuaram ah tli zaam dih u selaw lungdong ko na dongh hrimhrim lai. Atu cu khat tluk an kan ṭerh, khat tluk an kan ṭhuat hmanh ah lungdong lo an ra chin lengmang mi, an kai chin lengmang mi heh chet te atu bantuk kam lo bu bantuk phaisa thawh chuahmah mi um ahcun teinak cu Teinak cu kan hmai ah a si ko. Ramchung ummi hna ṭih hlah u. Atu a rak rami an thlahmi hna ralkap khi eh, nizan ti ni an tlaih chommi nih a the ning an veimi si. Kan nau le nih an ka an tlik tuk ning hi. Ke na na cu an si ko. A vanlawng te lawng hi si. Chah cun tei na duh maw? Kei cu tei ka duh. Kan nih a hriamtlaimi nih cun tei kan duh. Teinak dingah zei bantuk harnak, pitnak, thihnak, lohnak cu kan kal chin. Kan i thawh chih. Kan ngaihchiah bang atu heh chet te kan i phomh ko. Heh kan ral hi atu hi kan neih chiah kan neihmi chun te nan kan piak lo chet lo chet tiah kan ral hi a sum phomh in kan phomh ve ko hna hi. Atu ral hi hi tluk na thin hun i hi tluk in pasal nai ti i hi bantuk ral hi sum phomh in ka phomh duh ve timi nih kam lo ah lut u. Pasal na si lai. Nusal na si lai. Khakha chim ciam Chin miphun ciammam ram ṭha ka phan. Ram nuam ah ka phan. Ka miphun ka ram hi hika hin vun phomh ve tuah ning ti na lung ah um ahcun thlacam law lut. Thlacam law lut. Khakha na nun khua a nuam lai. Zeicah khapi kha um cang ahcun khapi nih an kan dirpi cang ti kan i theih ve cang tikah cun kan lung a ṭhawng chinchin cu. Kan tha a nuam chinchin cu. An vun chim hrimhrim ah kan tha khat cu. Atu hi an ngai ve cio raram ah. Kan pasal ṭha hna hi duh an nung tuk, an ralṭha tuk, an no tuk fawn. Naite a thimi hna hi zoh u law kan miphun ah hriamtlai kan pasal ah kan bochanmi tete dawh hi tete nunnak an pek thluahmah hi. Naite thimi kan nau papa zel hna cu a hriam a tlaih hlan hi Thantlang mino nih bochanmi si. Keina cu kaa bochan tuk. Hika a rat zongah hi A nunnem chimh nih a ngai duh nih le a nung a ral nih le ṭha hmai ah kal peng. Kan pu le vialte hi a thei kan mitthla mitthli tla lomi kan um. Khakha. Cacun ṭuannak cungah Pathian hi thaw a chuah. Lung a dongmi hna cu zeitik hmanh Pathian thaw a chuah lai lo. Kan ṭuannak cungah dawh thaw an kan chuah cu. Hi kan ṭuannak cungah, kan ngamhnak cungah lungthin in ral kan tuknak cu hi ral kan tuknak kan tei lai kan timi kan tuk. An kal thluahmah ko atu. Nu zong hi na thawh ve tu hi. Nu hmanh ai thawhmi raltuknak ah kaam lo na si ve lo maw? Na kaam lo sinak, na miphun sinak, na ram sinak, na biaknak sinak kha vun lang te law a nungmi Pathian kan i tlaih ko. Pathian teinak an kan pek ko lai. Lungdong lo te tu khan ka thih tiang timi lungdong lo tu khan kan zapi tein ral hi tu ci hna usih ti kha vun sawm hlan kan duh hna kai lawm. Khuaruah zong hi a hau tuk in ka ruat lo i kan miphun pi nih ral kan tu i kum 70 chungah atu lio caan hi kan miphun ah a biapi bikmi caan si caah a biapi taktak ko. Atu caan i nai tel lo ahcun hmailei tel te hna kha cu zeihmanh a si lai lo caah zei kan ti hnga hi ral hi tei kan duh ko. Tei kan duh caah kan tu ve fawn ko. Ral kan tu timi hi kan i hleng fawn hna lo i kan thih kan lo zong nan theih ko. Hma kan put zong kan theih ko. Hlenmi thil si lo caah Na anṭam tomkhat te zong khan ral na tuk khawh ko. Na bonbok te zong na tuk khawh ko. Cu ve bantuk in na chawva thonghra thongkul te zong ral na tuk khawh ko. Ahohmanh daithlan lo tein a biapi tukmi caan si. Kan ral hi vawlei cungpi zong nih an nam thluahmah. Kanmah ram chung vialte zong nih kan nam thluahmah. Kan Chin miphun hna, kan Chin miphun hna, pakhat le pakhat i dawtnak, pakhat le pakhat lungṭhawn i peknak i thlacamnak lei zongah zei kan ti hnga rawl ur i thla a cammi vialte zong kha rak kan campiak chih rih u. Thla cam rih ko u. Na thlacam kha atu ral na tukmi si. Cu ve bantukin a nung komi, rian a ṭuan komi, rian a nei komi kan si ahcun hi kan raltuknak ah hin Pathian nih kan miphunpi lam an kan hruai ko. Lungṭhawnnak lawng te si, thathawhnak lawng te si. Hi cungah hin teinak hi Pathian nih an kan pek ko lai. Ahohmanh lungdong lo tein, lungrual tein a tangmi kan nun caan tawi te ah hin hi ral hi Pathian tlaih bu tein tu ṭi hna usih ti kha tawm kan duh hna. Kai lawm.